Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq mae. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bifmawf-awr bifnaeq laf-eu huiqdzaeq dzaeq-eu lafsawq-aq, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui geufmawf dzaeqdzaeq-awr poeqdzaeq dzaeq-eu lafsawq mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui Kalizaq-anr bifnaeq laf-eu huiqdui dui-eu lafsawq-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Khoernar, Yawsanr Miqyaer khawf, aqdui Kalizaq-anr Miqyaer-euq gar bimr-eu lafsawq ghawqmya jeq bifnaeq laf-euq mae. Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-aq, saflar paw taf-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr-euq lafsawq pyeuf mae. Heu-aq, Kalizaq naeq-aer jawr-eu Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-anr tiqjeq-aer bif-eu mrnya sharnya-eu lafsawq deuq mae. Yawsanr Miqyaer nae bif-eu Miqyaer-euq lafsawq, lafsawq heu-aq, Kalizaq Miqyaer-euq gar yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae mrnya-eu navmaqtser mrdov laf ni, Miqyaer nae bif-eu baoq hawr-eu guiqlanq yawdzanr mae. Miqyaer-euq lafsawq-aq, tsawrhaq nae jawr-awr nya-eu taf-aer dzaeqni mrdov laf nya-awr guiqlanq pyeuf-eu mae. Tiqghaq nav maqjawr-euq khawf, dawq maqngaeq tsaq nya-eu khawf, maeqngae baoq anr-awr guiqlanq pyeuf nya mae. Miqyaer nae bibym binya laf-euq yawbym yawnya mae. Miqyaer nawq-anr mr laer khaer-eu jeq-anr bimr nyani cawba naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Yawsanr Miqyaer nae aqdui-anr bifcaf naeqlaf-eu lafsawq mae. Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-aq, aqdui mawf ngae, aqdui mawf-eu lafsawq bifnaeq laf nya mae. Aqyawf-aq, aqdui-anr bifnaeq laf nya-eu lafsawq deuq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 lafkhoer ghoeq jeq aernaeq laf-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu siqnya-eu tsawrganr-euq dawq, yasiq tsawrganr-euq dawq, jan-eu nargawr lavsav-eu khaqjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu yawsanr deuq-anr tser mr-eu dawq, ghawqmya jeq ngaeqnya-eu dawq, khoerdeuq-euq dawqtsuif puirnya-eu mae. Miqyaer-euq baoq Miqyaer aqdui-anr bifnaeq laf-eu-aq, aqdui-anr muir-eu naef Saqdaq-anr, naef baqmaf-anr bi ghaqler ni bifnaeq laf-euq mae. Kalizaq armur ghaq khavlarni, huiqlar manrlarni ghaq bif-eu lafsawq mae. Lafsawq-aq, iqbax taq-euq bi shafdawr ir-eu janrghae-eu daqga-eu jeq maqngeur-a. Guiqlanq saflar paw huiqlar manrlarni ghaq bif-eu gheu tur-eu, nuima bi sarlar, nuima biflaf-eu, tsawrkhav bi khavlar-eu gharduq mae. Teumirnae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu-aq, gardanr yawcoeq-eu lafsawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-euq mawrdo Kalizaq armur-euq lafkhoer tiq ghaq tiqjeq dzaq-anr guiqlanq pyeuf-eu lafsawq mae. Lormav yawhuiq 12 khawr-eu 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 lafkhoer khawsher, Miqyaer aqdui Kalizaq yawqghaq navluf-anr kharcuiv-eu lafsawq tiq ghaq tiqjeq yataq-euq mae laer maeqnaeq laf-euq mae. Aqdui Kalizaq, Kali-euq mawrdo lafkhoer tiq ghaq tirghaq tsaqtsov taq-awr yaghoe mae. Tiq ghaq tirghaq-anr yaghoe, tiq ghaq tirghaq-anr lafjeuq yashar mae. Tiq ghaq khov pyaef geuf, tiq ghaq khov tov yageuf mae. Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-aq, Kalizaq armur-euq lafkhoer kharjawr-eu maqngeur nar, guiqlanq sar gar kharjawr-eu yawqghaq navluf-eu gharduq gardanr bicoeqni tiq ghaq nae ya-euq lafsawq, yawqghaq navluf-anr gardanr bicoeqni muiq-eu lafsawq tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqdui lafsawq aqjeq-eu lafsawq ya-euq khawf, nuima maqya huiq-a. Lafsawq khoer ymq-awr guiqlanq ya pyeuf mae. Aerkhawf, aqdui tiqjeq-iq-eu lafsawq maqya-euq ngeur nar, ya sharpov mae. Aerkhawf, nuima nyir-awr myavnav-eu jeq maqya bidov lar-a. Ya-euq tsawrhaq-anr noeqmuiq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar-euq lafsawq bifnaeq laf-eu, saflar-euq lafsawq-aq, ghawqmya jeq jav mae. Aqsurghaq nae aqjeq-eu gharduq bifnaeq laf-eu heulof-aer mawrlar-eu mae. Miqyaer-euq gar mr-eu lafsawq, tsawrkhav khavlar-awr sheuqghae-eu lafsawq, Miqyaer-euq baoq bimawr-eu lafsawq, smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Miqyaer khawf saflar-euq lafsawq bif-eu gar taf-eu nga laer mawrlar-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu lafsawq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 6 hawr-eu 8 lafkhoer, aqdui-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae, aqdui tiq ghaq tirghaq nae yataq-euq lafsawq maqdur ler-a. Aqdui lafsawq khoerdeuq zmq kar-eu. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, jan-eu ghaqkhav-eu lof-aer Miqyaer gharduq ngaeqdan-awq. Yaqkhav geuf-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, yaqkhav geuf-awq. Maeqnaeq tsovnaeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, maeqnaeq tsovnaeq-awq. Ghaq bif-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, ghaq bif-awq. Bif-eu damq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, nuima dzeurlov ni taq-awr bif-awr damq-awq. Sheuqghae-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laejae-awr sheuqghae-awq. Lafsawq heudeuq ymq-awr Miqyaer-euq gar mr-awq. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heudeuq ymq-awr mr ghae-awq. Tsawrkhav khavlar-awr sheuqghae-eu lafsawq, Sanqpaq Yeqsur nae bif-eu lafsawq, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer hawsher. Lafsawq nyiq jeq tiqjeq heu-aq, Kalizaq armur tsawrkhav bi khavlarni bi sheuqghae-eu laer biftaq-euq lafsawq mae. Tiqghaq na ghaqkhaer bigeuf, tiqghaq na Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu bigeuf, tiqghaq na guiqlanq dawqmaeq-eu bigeuf, tiqghaq na saqlaq bigeuf, tiqghaq na maeqnaeq tsovnaeq-eu bigeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq baoq bimawr-eu lafsawq, Yawsanr Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 6 hawr 8 lafkhoer hawsher. Lafsawq heu ghoeq jeq mawrlar-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu, siq-eu nya-eu, tsawrganr anr-eu, yasiq tsawrganr-euq dawq jan-eu, nargawr lavsav nya-eu, khavjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu, yawsanr deuq-anr tsermr nya-eu, dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu, khoer-euq dawqtsuif puirnya-eu heu ghoeq jeq mae. Saflar paw-euq lafsawq-aq, gaq-eu jeq lafkhoer nae yabi dovlar-eu mae. Saflar-euq arsiq-aq, saflar-euq lafsawq-anr hawpir-eu mae. Teumirnae, nawr gaq-eu maqanr nar, aqjeq arnavni ngaeq-eu khawf yawf ngaeq mae. Ngar tsawrhaq-euq dawq, mqtav ghaqkhaer-euq dawq ngaeqnya-eu khawf, gaq-eu jeq maqanr nar, ngaq nae ngaeq-eu dawq-aq, boeloe diq caevlaer civ-eu tersar lof-aer dur-eu taefmae. Gaq-eu jeq maqanr nar, aqgeu jeq-eu lafsawq anr khawf gardanr maqtsoeq-a. Gaq-eu jeq maqanr nar, aqjeq jav-awr aqjeq bif peuq khawf, jaqmyawf pyeuf mae. Ngar kharjav-eu myawqganq Irsaqyaq-anr bidzaq-eu laer bijir-awr, ngaq-euq mawrdo miqdzaq-anr bijan puiv peuq khawf, gaq-eu jeq maqanr nar, ngaq-euq gharduq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, dawqtawvluf-eu khoertav nae huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Lafsawq-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, lafsawq khar cuiv-eu tiq ghaq tiqjeq jav mae. Baqmaf-eu gharduq saflar paw gardanr tsoeq-eu mae. Aqdui gharduq Aqda Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, Yeqsur Kali mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr hawsher. Aqdui gharduq Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Aqdui-euq gharduq Yawsanr Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, saflar-euq lafsawq deuq mae. Saflar-euq lafsawq siqnya paq-aer ghae-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, lafsawq-anr tafler-awr nae tiq ghaq-iq nuima cawv-awr nuinyir nyir-eu jeq maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, lafsawq-anr tafler-awr nae tiq ghaq-iq nuima huiq-awr khanqsaer jaev-eu jeq maqngeur-a. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer Kalizaq-anr bifnaeq taq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, saflar-euq lafsawq yamawf-awr sharpov-eu tsaq mae. Ngaq jeq tiqjeq, muiqdzaeq dzaeq-eu saflar-euq lafsawq-aq, khoerngae yamq-anr mawf-eu lafsawq khoer mae. Kof jeq tiqjeq-aq, lafsawq-eu garkawv aqdui siqnya-eu tsaq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, saflar-euq lafsawq-eu aryamq maqjir-a. Yaeq jeq tiqjeq-aq, yawqghaq navluf lafsawq tiqjeq taef-aer yataq-euq maqngeur-a. Tiq ghaq tiqjeq-aer yataq-euq mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, lafsawq maqdur laer-eu ghawqmya jeq jav khawf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef mae. Tser jeq tiqjeq, guiqlanq-eu gar maqdur laer-eu ghawqmya jeq jav khawf, Miqyaer tiq ghaq taef mae. 11 jeq tiqjeq, mrdov laf-euq maqdur laer-eu gar ghawqmya jeq jav khawf, Miqyaer tiq ghaq-eu taef mae. 12 jeq tiqjeq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer lafsawq daeqbir naeq-eu mae. 13 jeq tiqjeq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 lafkhoer aer-eu, Kali-euq mawrdo Kalizaq armur-euq garkawv mae. 14 jeq tiqjeq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 14-anr hawsher. Kalizaq armur uqduq tanq-eu garkawv mae. 15 jeq tiqjeq, saflar-euq lafsawq-aq, yawqha taef-aer jawr ngae maqaer, baqmaf naeq-aer jawr ngae maqaer, ymq-eu gharduq mae. Teumirnae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq ymq-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu saflar-euq lafsawq garkawv yawmuiq-aer ghovshaw-awr ymq nyani, Yawsanr Miqyaer maeqnaeq laf mawf-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 lafkhoer ghawqmya jeq maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, garkawv heudeuq-anr ghovshaw nya-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq-awr dzawgeuf-awq. Saflar-euq lafsawq yawqjeq navluf gaq-eu lafkhoer jan-eu jeq lafkhoer nae yoerle-eu mae. Jan-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-eu lof-aer, saflar-euq lafsawq khawf jan-eu lafkhoer ya ymq mae. Baoq-eu lafsawq smr jeq jav mae. Tiq tiqjeq-aq, jan-eu jeq mae. Miqyaer-euq baoq mawrlar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, khaqjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nargawr lavtaq-eu jeq mae. Jan-eu jeq-aq, jan-eu ghaq-anr mawrle-euq jeq marmarni bimr pyeufdov laf-euq baoq mae. Yawsanr Miqyaer cawba-eu mirnae pyeufler nya paq-aer maqghae-eu jeq bipyeuf lerni jan-eu kuirtof ciqpeuq mae. Yawqjawr yawq jan-eu lof-aer taef-aer maqngeurni, Yawsanr Miqyaer cawba-eu mirnae jannya-eu tiqjeq pyeuf mae. Jan-eu baqdanae ghaqler-eu deuq tiq tiq ghaq Daqyeqlar mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Daqbir mae. Smr ghaq tiq ghaq ghaqkhaer Pawrluv mae. Heqbyaer yawhuiq 11-anr hawsher. Jan-eu paw-euq tsawrhaq deuq-euq garkawv mawrlar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, khaqjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu heu-aq, pyeuflar paq-aer maqghae-eu yawqjawr yawq maqjanr-eu jeq, tsawrhaq-euq gharduq ardzaeq-aer shaq-awr, ardzaeq-aer khav-eu mirnae, maqmr nya-eu jeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr Miqyaer mrnaeq laf-eu tiqjeq mae. Khaqjeq-aer ghae-eu jeq-aq, tiqpov taef-aer yawkawr-aer pyeuflar-awr, Miqyaer-aq, huiq-awr muiq-eu Miqyaer nga laer bisiq bimawrni toeqmaeq naeqlaf-eu tiqjeq pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nargawr lavtaq-euq heu-aq, javghaq ymq-awr nae nargawr lavtaq-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq baoq nae nargawr lavtaq nyani, Yawsanr Miqyaer lafsawq bifnya mae. Aqlaf toeqciv-awr jan-eu lafkhoer aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar ngae, nar-eu mawrdo nargawr bi taqler-eu lafsawq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgui jeq coer yawr-aer mya, yawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. daefkar naeqlaf. Hawpir laf, nawq-euq bav huiq laf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, lawqbar-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawq-euq bav-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq baqdanae nuisar ya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.